Ngetela shona lingena tindzaba talo kanjalo ngetela shona ngenaso simo selitulu sibikelele emakhaya. Sibuke isithombe sethu kusihlwa namuhla, uyabona ukuthi asisekhona ke amathuba emvula ikakhulukazi mawungena ke ekhathini elive njengoba alapho kuyeke la 30%, kanti ke hambisana nemafi kakhulukati mawubuka ke impumalanga yelive ngolelo muhle. Kanti ke masicubeka sikubula ke nangena kusasa asesekhona lawo mathuba emvula lapha ke kuyeke la 30%, kanti ke mawehla entshonalanga uyabona ukuthi kunetibhadvu tenkungu leto tindzawo leto ke ikakhulukati nasencenyeni esifundza ke KwaZulu Natal nangale ke esifundzeni ke la i-Free State. Kanti ke sikubukela ke isicwayiso lesivela ku South African Weather Service, ngahle kuchubuke ke ikakhulukati umlilo emadlelweni latsite encenyeni yesifundza ke la i-Northern Cape. Umlilo ke ungahle ubhebhetseleke nakuletinye tindzawo, kanti ke khona ke kujuma kwelitulo lokukhulu ikakhulukati esifundzeni ke la i-Eastern Cape. Kanti ke sikubula emazinga ekushisa ukuthi emenjani ngololo muhle mawubuka ke esifundza eGauteng, mawubuka ikakhulukati eSprings lipholile lapha ku-25, nangale ke eJohannesburg. Kanti ke eCarltonville lihleli lapha kuye ke la 27. Kanti ke masibuka ke esifundza iLimpopo ngololo muhle mawubuka etulo eMusina kuyashisa kuleto ndzawo leto ke ku-31 nangale kuPharabulwa. Kanti ke mawubuka eBakersford lihleli lapha kuye ke la 32. Kanti ke esifundza iMpumalanga ngolelo muhle mawubuka tindzawo letifana nabo Sikhukhuza kuyashisa kuleto ndzawo leto ke njengoba lapha kuye ke la 33. Kanti ke likhombisa ke kufuthumala la iTinberg emalahleni njengoba lapha kuye ke la 28. Kanti ke Mpombela hleli lapha kuye ke la 27. Kanti ke sifundza iKwaZulu Natal ngola lomuhle mawubuka ndzawo letifana nabo Ladysmith shisa likhipha umgovetsheni nangale Pietermaritzburg njengoba lapha kuye ke la 34. Kanti ke Kokstad hleli lapha kuye ke la 33, kanti ke lik-30 lapha ku Port Shepstone. Kanti ke sifundza i-Eastern Cape mawubuka ndzawo letifana nabo Makhanda nangale boGcebeka likhombisa ke kuphola kuleto ndzawo leto ke njengoba lapha kuye ke la 26. Kanti ke mawubuka ngale Graaff-Reinet hleli lapha kuye ke la 34, kuyashisa kuleto ndzawo leto ke nangale ke buCradock ngwane lomuhle. Kanti ke masikubukela ke sifundza intshonalanga Kapa lekungeke la i-Western Cape mawubuka tindzawo letifana nabo Mossel Bay hleli lapha kuyo la 24, khombisa kuphola kuleto tindzawo leto. Kanti ke kufuthumele eRiversdale eWorcester hleli lapha kuye ke la 27, nakhona likhombisa ke kufuthumala. Kanti ke Beaufort West shisa likhipha umkhovetsheni njengoba lapha kuye ke la 27. Kanti ke sifundza iNorthern Cape mawubuka tindzawo letifana nabo Calvinia khombisa ke kufuthumala nangale ke kubo Springbok njengoba lapha kuye ke la 28. Kanti ke Upington shisa likhipha umkhovetsheni njengoba lapha kuye ke la 37. Kanti ke sifundza iFree State mawubuka Bothaville kuyashisa kuleto tindzawo leto ke Bloemfontein lihleli lapha ku 32, eWelkom hleli lapha kuye ke la 31. Kanti ke esifundza iNorth West ngola lomuhle mawubuka tindzawo letifana ikakhulukati nabo Klerksdorp kuyashisa kule tindzawo leto. Kanti ke Bloemhof lapha kuye ke la 33. Kanti ke eTaung hleli ku 33, kuyashisa kule tindzawo leto. Ngola lomuhle kungako bengikuphathele kubona ngithi kini busuku abube ngilobuhle.